bang teng sangin a manpha. Topa Jesu lei lawmna pen ahi. Hiai khawvel in hiai bang lel-in hong sim ta leh zong, Topa Jesu lei kei a itna uh hi. Zaica hatna hong pia-in, phat lai ni a vul zo-in, Topa Jesu lei kei a itna uh hi. Tep le buai hun hong tung a, lungsun ni a kai ta zong, Topa Jesu lei kei a itna uh hi. Topa Jesu lei kei a ding bang teng sangin a manpha. Topa Jesu lei ka lawmna pen ahi. Hiai khawvel in hiai bang lel-in hong sim ta leh zong, Topa Jesu lei kei a itna uh hi. Zingsang pan hong pau, no a dangte na pau uh teh, hi hiathiat, mate, hi hiat. Kei veitakin hong pau leng a heh bang ve maw, bang kam sek kisa phial dektak kai ve. Tua ciangah ka san tak, lungsim taktak tawh ka gen leh, om hamtang sese a bang a le limtak a, tua khat kei le kei kithei napi in maw, ka kihih thei lo khat hi. Kong pulakna papa mah hi ci le, Bowling Green a, a pastor pa uh i kisam pian ahi ve. A bang hang ai tam a, a bil mong ai tam a hiam khat hi teh. In a pawlpi mite in tel siam mahmah ahi ve. A kisapna mun tak dawn uh ahi ve. Tua bangmah in no zong ka kisapna mun, ka hoihna lam teng hong na laksak uh, Pi Thang Kung ten Lamka ka om lai uh a, a toh mangngilh pen, a toh a muh teh, ka naupangte na muh teh, puak nuam lua kei cia, ka lei, ka lei, a kong a suksiat mai in va pai ning ci-in ka cycle ta tai ve vai, a lamkim ka tun ciangah a toh mangngilh lai ka hi lam thei. Kileh kik in hun lak lo. Tua zah a sandah saw ka hi ve. Sandah mah saw ne. Ai hang hi mahmah lo, kei a pen bang hiam khat hi kha leh hong hi sak leu cin, bei lo mahmah leng khut khawng beng gawp dingin mate hong kitol mai leh, tua pen ka si ven tua ci kai ve. Koi pan a ka ngah ai tam, ka pa si ai tam, ka nu a bel hi lo mai, ka pa ai kha ding. Ka pate ngawh to leng maw. In, i a zin dan in pai le tu zong kei hong sun om le ka tate hong tua ci di ai ve khat teitei maw. A hiang tua pen a hoih lo lam kisun kei leng hoih mahmah maw. In tua pen kei no nong telsiam le ka utna ahi tem tum khat ka ve mahmah le, hih ka sang mahmah le, Pasian thu kisel ding mah nak hoih lo. Kei kisel leng kitot ding bek om mai a hai vai mahmah. In, Sia Deu Lian dena a gen mahmah, Sia Deu Lian na hi thiat in. A damtak a gen in. Hi, ken thu ka gen khit teh Sia Deu Lian in gen leh kei a bel dena a lua lua cih khat a om in. Tua khat no zong hong telsiam un la, ka hoihna lam teng hong laksak leu cin pawlpi mite a kithuahthuah dih ta maw. Khai le, tuni a i thugen ding pen bang e? What happened when we die? Hih pen tawm khat cik a mang lai a thei lo ta ding a, siapan bang a gen ding ai tam a cih ding a thei lo ding ka deihna, ka khipkhakna hi. Thului mahmah khat ahih ciangin na ci ngam a. A lel tak aw, na bek kia nong cih kha deuh lau ka hih ciangin, what happened when we die, ci a. A dangte bel Mangkam in gen kei ni. Hi thulu pen, a thulu Mang lai a. Doctrine khempeuh lakah a thupi penpen ahi. Bang hang a thupi pen ci ka hiam cih leh, dawimangpa in tu dong a mong tun nai lo. Khol kik kei. Khatvei ni teh hehpihna kongkhak mah deuh a, a vekpi a hong tumto ding. Tua takteh mi khempeuh in kisia mang ding, tua teh hehpihna kong kikhak ding a ngim hi zen ahi ve. Na sia lua. Tua mana ken doctrine khempeuh lakah, i doctrine ci ni na, i upna guipite lakah a thupi a thu ahi. A baihlam tawh a kizia, a bat ziau hang, na baihlam lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh, sikhan nasep hi mawk in kitel lo na ci na uh a. Ki en le uh a, a si ding, Sia Kham Khen bang a gen khat. A tau bel hong tuk in, tuk in, tua pen kipei limtak a kizai ve aw, tua pen. Tua ciangte meiden ka hih uh teh lah a tau bel a omna om ci mah. Tua bang pen kua hi ding hiam cih i mit a kimu lo ahih ciangin kisianpiah taktak thei lo. Dawimangpa nasep lakah kha thu pen maw, dawimangpa in mi khempeuh a khemkhiatna pen pen ahi ve. Tuate hi pen thupi, thupi cih ciangin dawimangpa galhiam lakah a lian penpen ahih ciangin guai ka telsa hi i ci phial a, Peter nihna sunga bang buai ding hi ve. Tuate hih en suk sin ni mate. In mi a sihte bang ci a, mi kiangah a gen thei dingin kiging ni mate. Na kihum la thungetna khat ni aw. Kote hong bawl hong piangsak hong hih van a mang kong biak uh Topa. Tuni a ka gen ding uh maw, na galpa dawimangpa in a sep ding khempeuh lak a lian penpen a mong tun nai lo a, a hih ding zah hihna khempeuh phah, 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 phah. Mi khempeuh luak nuam ahih mana, hehpihna kongkhak ma luak khe khin dingin, tuate hehpihna kong kikhak dingin mi khempeuh gupna ngah lo dinga a deihna hi ahih manin, Topa aw, Lai Siangtho sunga nong lahte hong telsiamsak in. Tun zong ka muh ka kam cing lo, ka theihna cing lo Topa, mimal khempeuh in ka muhna tungtawnin, ka simna tungtawnin, na Kha Siangtho in hong hilh inla, mi khempeuh hih lai-ah a om mi khempeuh le online a huih laka a za mi khempeuh, Zomi gupna a ngah nuam mi khempeuhte i thuman muhkhiatna nong suahsak ding ka Topa Jesu min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. A lakah en ang, dena i Lai Siangtho simna, Samuel masa a lian 21 a neu 3 pan i 25 nong na sim dau cin. Saul kumpipa in Endor a dawi kamsang numeinu dong ai, bang a dong. A tangthu tawmcik khat hi, en ni, hih Saul kumpipa tangthu. Hih pa ai ve Saul. Hih nu ai ve Endor a kamsang numeinu. Hih Saul kumpipa le Samuel, kamsang Samuel a dam lai-a, Samuel le Saul in hih numeinu dawi tawh kizom ahih cianga hawlkhia uh ahi ve. Hawlkhia in amau Israel gam pan paikhiasak in Israel gam ahi lo Endor ah a om ahi ve. Israel-te uk lohna ah. Ahi hang Samuel hong sih teh Saul kumpipa Amalek ten gal sim dingin, gal lau ahih ciangin kamsang om lo, kamsang Samuel a si khin ahih ciangin, in tua pen a dot ding om lo teh, a cihmawh teh, hih nu kiangah, a hawlkhiatsa nu kiangah pai kik ahi ve. Pai kik in ah Saul kumpipa amah a kumpi min tawh pai leh, nak kihtak mahmah ding ahih ciangin a melsel ci zen ahi ve. A melsel in Saul no dana, mi maimai mawk khat dana pai in va dong uh ahi ve. Tua a dot ciangin, ei, hiah mi khat hong sapsak in, puang sapsak ding ka hi a, Samuel hong sapsak in, kamsang Samuel. Tua leh Samuel hong hing un a sap teh, Samuel hong pai lian teh, hih Samuel ahih lam la thei. Hih pa tua teh a mit kihong in, hih pa a puan a khel hang Saul kumpipa hi mawk lo maw? Khatvei lai-a hih tegel in kei hong hawlkhiat hi lo maw? Nak lau in, hei, bang dia nang kei hong khem na hiam? Nang Saul kumpipa hi lo na hiam? Bang mu na, bang mu na? Mi khat hong pai, kua tawh kua hong pai a? Samuel, kamsang Samuel hong pai, koi pan hong pai a? Vantung pan hong pai a, ci na, ci lo. Leilak pan hong kahto, ci ahi. Samuel a pumna ngah in vantung a om hi leh vantung panin leng suk le kilawm in, lei a om lai, lei sung pana hong pusuak. Dawi nasep ahihna kilang ahi ve tua. Hih hun liana, hih pen a taktaka a piang thu hi in. Samuel in bang hi, hih Samuel hi lo, dawimangpa hi. Dawimangpa in, hei, Samuel, Saul kumpipa, bang nopmawh a kei hong nawngkaisak a hong sam na hiam, ci zen ahi. Bang hi nuam na hiam? Amalek ten hong do ding hi ta hi. Kamsang ka dot ding la om lo. Nang le na tapa zing ciangin kimu ni, si nu ci ei ci ciang. A zing teh gal lo in si takpi ei. En aw, dawimangpa in mailam thu thei si. Mailam thu thei si. I mang khawng kei bang, no bang ci sam thei kang. Kei bang mang a deih lo. Mang a bel Pasian in hong hilh thei tham. Pasian hong hilh om mah inteh. Ahi hangin kei a bang te, ka zi neih nop lai-a, ka zi ding a mu nuam a, thu ngen ngen pen ka zi, ka mang a mu, ka zi ding mu khol nuam le tangval lai-a. Ahi hangin nakpi tak a thu ka nget hang ngah dek lo ahi lo lo a, a tam te, tua ka nget kong hang zong ken zong ka theih ve, RC te khat kingai in, hih bel deih mahmah ka hih ciangin, hih bel teng leng pen hoih lel in ta Topa, hong ngah sam tang in ci dan a nge, a hoih lel ding dan a, ahi hang Topa in tua dan a hong lak lo ahih ciang, ahi hang a den te, ka mang a ka muh nawn lo te, ka nget kong hang zong buai ding cih ka tel lel ve leh tua Pasian in mang lam hong hilh ta kei leh ci dan a. Kei in thei. Tua hi teh mang tawh Pasian hong hilh om hi aw. Ken mi khempeuh hong ci ngam lo. Pasian mang tawh hong hilh hi aw, hon khat. Ahi hang kei bang lian bel mang tawh hong hilh ding, hong hilh thei mah ni teh, ahi hang nang a ahih leh a sia khat bek om lo ding. Mang ka neih teh lungnop loh nading vive khawng, ka lupna tui khawng a, ka lupna khawng a, tui luang in miksi khawng om, tuate misi mang ahi ve, tuate ka i pu i pate gen. Tuate ken mang deih lo hian, Topa ka nu mang hong neihsak ken a ci ngiat hi maw. In hi takah, a taktakah, i dawimangpa in mailam hun khawng pawlkhat thei in, ahi hang man lo thei. A mailam hun a gente man lo thei. Tua bang. Tua hi teh hi a pawlkhat a man om. In dawimangpa in a nunglam teng bek thei in a, a mailam thu taktak thei lo hi aw, dawimangpa in. Pasian in, en zong mi i theih khop zah a, dawimangpa in a theih i sang peuh thei zaw ding e. Gentehna in naupang khat, hih pa hong gol leh, ama hong zo in ci. Tua ci lungtang nei mawk ahih teh, tua ci cinten ahih teh, tua ci dan a om ahih teh, hih pa a lawm a gual eng kei thei in ci a, upmawh a i gen dan a dawimangpa in a gen bek ahi ve. Tua hi dawimangpa dot tak het lo ahih zia maw, mailam thu a ut le man lo lai thei tua pen. A man loh taktakna bang experience khat ka nau Dalpu tungtang bangah dim takah kitel ahi ve. Aman Khampat a om lai tua gei leng sau lua in cin. In dawimangpa in mailam thu thei lo, a upmawh om in, a upmawh bang man zel man lo zel. Hiah Saul kumpipa kiangah nang si ni ci ei, a zingteh ka lo in si, Pasian ompih nawn lo hi ci thei ve. Tua hi leh hih takah en le hang. Ahab kumpipa en leuleu sin ni. Ahab kumpipa a sih nadingin kua in simawh simawh ci a? En leuleu sin maw. Hih lakah kumpi masate sungah Topa in bang ci hiam ci dong hi. Amah in ka paikhia ding a, ama kamsangte khempeuh kamah khazuau ka va suak ding hi a ci hi. Topa in pai in hi in, amah zo le na zo ding hi. A taktak a hih kamsang zuau pa pen hiah sawma khat tawh kivak hi zen ahi ve. Hih pa in gen in Ahab hun lai-a a kamsang dang 400 valte in simawh zo ding ci, Micah bekin zo kei ni teh, Israel mite gambalak ah a kithang mu ve maw. Hih pa kong ziam a teng thong sungah na khung un la maw, keu bek na pia sin uh a. Man no, kumpipa, cidam a nong ciah tak leh ka Pasian nong gen lo hi in teh ci zian. Si la lai ve. Kamsang zuau i cihte Lai Siangtho bang ahi lo teng e. En le hang. Mangmuhna sungah zong na gen e ve. Mangmuhna in kuate hi ci-a hong hilh a? En lang maw. Amaute a lamdang limte lakin dawite kha hi uh ci zen ahi ve. Leitung bup kumpite kiangah pai-in tha pen Pasian ni lian ni-a gah lo dingin amaute kikhaikhawm in kuankhia uh hi. En le hang. Misi thu pen a thupi dan. Job in bangci gen a en sin ni mate. Job khawng, Solomon khawng limtak a gen lo hi ve. Job genna en le hang, en le hang mate. Hiah hetpihuai maw, a tapa pa, a pa si in en le hang. Job in a tapate kipahtawi ta leh amah in a thei kei hi. Amaute kiniamkoih ta leh aman a mu kei hi. En le hang, misi sa in bangmah thei lo hi ci Lai Siangtho in gen napi in, bang hanga a kha lau thei i hiam? Misite in bang kha nei hi, bang hanga ci-a um thei i hi hiam? En le hang maw. Solomon kumpipa genna en sin ni aw. Paikhiatna, Ecclesiastes sawm kua le, ahi hangin a nungta laite in a si ding lam uh thei a, ahi hangin a site in bangmah thei lo hi. Amaute in pahtak man nei nawn lo a, amaute kiciamtehna nangawn kimangngilh hi. A hing late bekin si ding ka hi ve maw ci thei. A site kua in misi thu i tel nadingin, sikha thu i tel nadingin, i mihingte a pianna i pianin bangci pian hiam? En le hang, kitel pen dei ve. In mihingte hong pian tungin bangci pian hiam? Topa in leivui pana mi hong bawl in a hu ah i nak ah huih hong thun. Tua huih hong thun lai-in a phawk theihna a neina ahi ve. Huih Pasian in hong cih lai-in Pasian kam sung pan a hani kawmkal ah a biang tengah ei i om lam i thei hiam ahi ve. Hih pen Lai Siangtho hong gen hi-in, misite in phawkthakna nei lo hi cih i tel nadinga huih le leivui kigawm mihing hi lo maw? Huih a kilakkhiat khit teh, tua pen a cian lai pen leivui hi lo maw? Thugentehna khat en le hang, gentehna in hih i tel nadingin, sabuai i bawl ciang netamate, ya, Pu Kim bang netama khuasiam mahmah maw? In Pu Kim dong le, in hia dangah en leng Pu Kim in hong khadak nak le pen sing pawlkhat hong mu dingin, tate sik tuk kilh hong mu le, tua pen man sabuai a bawl thei ve. Ei hangin, aw, Pu Kim sabuai zeza zen aw lo na. Aw, hia lai sik tuk kilh khat hua sabuai. En sin ua le hi deka. Leivui pan ciah kik ding a na kha pen hong pia, Pasian kiangah ciah kik ding hi a cih. Hi tak ah mi Seven Day te sim lo buai khin hi aw. Leivui a pumpi pen leivui hi ahih manin leivui a ciah kik dingin a kha pen vantungah ciah kik ding Pasian kiangah ci. Hih lai-ah en leng hih sabuai pen a kikilh khit teh hih sabuai ahi ve. A kibawl ma-in sing teng le sik tuk kilh ahi ve. Sing tuk kilh tawh hih sing teng a kilep teh sabuai kici ahi ve. I phelhkhiat khit teh, i sabuai aw, tel ta lo. Ai ke i sabuai aw. I tel mahmah ding hoih maw? Mihingte koi-ah Pasian in bang pan hong bawl hiam? Job in a genna, misite in a gen laina bang, koi lam pan aw hiam, koi-ah om hiam ci en sin aw. Amah han lamah kipua a, han khuk kicingsak hi. Misite in han a om, vantung kah hi, ci lo hi. Tate, gentehna in, tua Doctor Do Kham a sih lian a kei bang mi khempeuh tam gal pen in dam a teng kei hong va gal kha hi. A sihna a luang tungah nitak a thugen pa in pen Gin Do Kham, Doctor Gin Do Kham hih lai a om nawn lo hi. Vantungah ham khin in ci a zing teh a vui pa in. Doctor Gin Do Kham pen Johan a lian 5 a neu 39 mun hih lai mun panin ah hong tho kik ding hi ci leuleu a koi zaw man hiam thei lo maw. Hi na hi a Topa Jesu hong kum ciangin a kah pahpah hi en la a site hell kum pahpah hi leh Jesu hong kum bang hih ding, bang hih ding hong kum ding, a kua om nawn ding. Hih pen ahi ve tua han a vuipa in hih sim. Hih thu lamdang na sa kei un, a hang in amau han sungah omte in amau aw za in hong paikhiat hun hong tung ding hi. A hoih a semte nungta ding uh a, tho ding uh a, a tatsiate mawhpaih dingin hong tho ding uh hi ci ahih manin, han sung panin Doctor Gin Do Kham hong tho ding hi ci ahi ve. Lai Siangtho ah limtakah a gen, misite thawhna pen Topa Jesu hong pai teh tho pan ding ahih mana tua khat maw. Tua ciang hihte lakah i lungsim sunga i theih ding David pen ka tapa ci-in David suan ci kei in David pen Pasian in it mahmah ahi ve. Kupna ngah a ding ahi ve. A thokikna in a en sin ni maw. Hia Peter in limtakah na gen ahi ve. Sanggamte aw, Pu David si zo a, a kivui zo hi. Tuni mahmah in hih lai-ah om, a han om hi cih muang takin kong gen thei hi. David tho nai lo hi cih pen nungzuite in limtakin gen. Ahih teh David tho nai lo ahih leh tu dong tho nai lo hi zen ahi ve. Topa Jesu si a pawlkhat tho mate. Topa Jesu si a han kihong. A thawhkik teh mi tampi tak tho ci. A mi ah kitel lo. Ahi hang tua pen David a kitel lia. Kihel lo, a hang bang ci. A nungte Peter in ci ahih teh Topa Jesu a thawh khit van a kah khit ciangin nungzuite gen hi ahih teh David bel han ah om lai hi. Hia tua lo. en lai leng David tawh kisai. David vantungah kah nai lo napi-in, David in ka Topa in, ka Topa, Topa kiangah Topa aw cih hih pen a taktak a Topa Jesu Pasian taktak hi. Pa Pasian in Topa aw ci hi ci-a i matna khat ahi ve. Tua ahih manin Tapa le Pa le Kha Siangtho Pasian kikim sitset hi ci-a i upna, i muanna, i zat khat hi. Mawhna neite si dinga, mawhna kitransfer lo ding hi. In pate mawhna, pate in thuak ding, tate mawhna, tate in thuak ding hi. Cih maw, Ezekiel in a hangin a nungta hinna peuhmah kei a hi a, a pa le a ta a nihin ahi khawm hi. Mawhna a bawlpa amah si ding hi. Kimhoih hi zang kei leng kingah na dia. Ngah lo. Aw. Aw. Tua hi leh, a zang teitei lai ni. Tawi kawm a hi kul in cin maw. Tua leh, guai, Pasian le mihing koi thupi zaw? Tua i tel nadingin beel sekpa le beel, a lei beel koi thupi zaw hiam, en sin ni maw tua hiam? Pasian sangin mihing thupi zaw thei ding ahi hiam? Mi khat ama bawlpa sangin siangtho zaw thei ding hiam? En leng hih beel sek dan bang zong, nang deih bang Topa, nang deih bangbang, nangmah beel sekpa, kei tung man bang ci maw. A hang ei mihingte in lehsak pianin nang, bang, kei deih bang Topa, kei deih bangbang, nang keimah beel sekpa, nang tung man bang, cisak uh ahi ve thugente maw. A takah i nuntakna pen beel sekpa le a beel, a video bangah en leng mu lo mahmah guai, mei hong kep pei le hong kizal zaizai in maw. Lamdang mahmah en, a muh taktak a, a phual a bang ngei loin, a hiang hi video khawngah i lahteh, et lawm zian beel sekpa thupi mahmah. A taktak a Pasian in nang le kei hong bawl hi in, a koici dinga hong bawl hi in, tuni a i lesson cih mah banga bang ne dinga hong bawl a, bang dawn dinga hong bawl a, bang sem dinga hong bawl hiam? Tua pen a thupi mahmah. In hi takah ei le ei hia a beel hi leng Topa hong bawl o cih ahi bang mah ding bang hong bawl hi e. Ei thunehna khat bek om lo maw? Sihna lian hih tawh kisai khat bekin zo ahi ve. Tua pen Topa Jesu hi, kumpite kumpi, Topate Topa cih se bang hang guai zang ai ding ken ka lungsim ah ci kai ve. In tua hun pen Pasian thupha ngah, amah bek ukpa, kumpite kumpi, tote Topa. Topa Jesu sim lo, kumpite kumpi, Topate Topa cih bang om lo. Bang hanga kumpite topi, Topate Topa ci se ai ding ci-a ka ngaihsut ciang, mihingte in lian i sak pen a hiam? A lian penpen. Tua manin Topa Jesu a kigen tete, humpinelkai peuh kigen, muvanlai peuh kigen. Tuate a lianzaw om nawn lo tawh na genteh in hih lai-ah maw? Hiah, Lai Siangtho mun tampi tak om in hih pen, Paul at hi, Paul at khat en lai ni. Paul in sihna tawh kisai a genna khat en lehang, piangthak Paul in mihingte kikhel a, i mitphiat kal lo a kikhel ni a ci maw? Ngai un, thu khat kong gen ding hi, eite khempeuh A ihmu cip ding hi kei hi. Ahi hangin a nunung pen kul hong mut ciangin cih pen, a nunung pen kul hong mut ciang bang hi ding. Ei ding khat mit phiat kal loin kikhelin Topa dawn ding hi hang ci ahi ve. A nunung pen kul kimut ding pen Thesalonika masa lian 4 a neu 21 pen Topa Jesu kum ding. Tua ni ciang i vekpi in kikhel ding hi hang. En le hang. Misite thu tawh kisai i tel mahmah nop le i tel nading hun tampi tak om in, Topa Jesu gen mahmah khat bang Lazarus, Lazarus thu tawh kisai. Lazarus phawng dingin pai ding hi. Lazarus nuamtuam hi a cihte, aw, a nuamtuam hi le hoih ve. Hi lo, si zo hi, ihmu hi a cihte, a ihmu hi le nuamtuam hi le ve. Ahi lo, si hi, a hoih ve. Kei om leng si thei lo ding ven ci zen mah le. Kei om leng si thei lo ding, Topa Jesu omna sihna cih bang om lo hi ciang. Kei om leng si lo ding ven. Kei ka om lo a, a om a, a si a hoih ve. Na uh na ding uh hi ci zen ahi ve. Ahi hangin a phong dingin pai ding ci, phong ding a pai ta. Martha in bang a ci, ni li pha zo ta, uih ding, uih ta ding Topa. Muat nena ding, ni li. Ngaihsun le, ni li sawt. Topa in na up le tho ding hi ci. Tho. Hong tho lian ngei. Ni li bang hi ta hi teh. Vantung tung le zong tung khin in teh maw tawh. A kihel a, kang ni le zong kang khin in teh maw tawh. En aw. A taktakin misi thu maw. Topa in i tel dingin Lai Siangtho ah mun tampi tak ah na koih in ahi hang. Ei Zomite lakah tampi tak 7 days sung nangawn ah i tel ding zah i tel kei kha tam maw? Lauhuai. 7 day lo teng khempeuh bel a man khin hi lel e. A tel khat kei kong kei uh. A kampaute uh, a siate uh. A pang a le ngaihsun kai ve. Lai Siangtho sim kei in, BD khong, DD khong ah kei in. A pang kia tua thei lo maw kai ding. Mi nong dong. Siate aw, no zong gupna ngah nuam, ka siate zong ne hia, degree sangpipi ngahte gupna ngah nuam dih ve. No ama le amau zong mu lo ding maw, hi bilbel. Ken zong tel lo. Ahi hang Lai Siangtho tei kei uh in, ahi hang zui tan nong a lo vang cia le. Pasian Kha Siangtho makaih lohna tawh kitel lo. Lai Siangtho i sim ciang zong bang om ding hiam, Topa ei ki-ap kei leh i deih khat zonna i neih leh thuman muhna kinei lo dan ahi ve. Topa Jesu a tho, a thawh ciang misiangte in bang gen uh hiam? Sawtpi taka a site zong en leng, sawtpi taka a site in zong hante kihong ah a sisa misiangthote luang tampi a tho uh hi. Hih lai-ah Topa Jesu a si a han kihong in a thawhte tho uh ahi ve hite. En le cin tampi hing kikin a tho uh hi. Amaute han panin pusuak khia uh a, Jesu thawhkik khit ciangin khuapi siangtho sungah pai mi tampi kiangah kilang hi. Hihte a den mah site hi lo hi aw. Kuate cia ki-um hiam cih leh kithei lo. Ahi hang Topa Jesu a si a, a zozo hi cihte han kihong in, han tampi kihong in. Tuate a thawh nite, a thawh khite tho sese uh mi tampi ci mate. Tua pen en le uh cin Mangmuhna sungah vantungah upa 24 mate. Tuate sapi li cih om ahi, Mangmuhna lian 6 sung khawng en le. Tuate pen vantung mi hi lo in, tuate in Jesu mai-ah khukdin in bia uh ahi ve. Tua ciang ei Seventh Day Adventist te i upna ah Tua upa 24te khawng ahi kha diam cih hi kuaman thei kei. Kamsang nu zong gen nam kei. In ahi hang tuate pen Pasian hi lo, vantungmi ahi lo hon khat om ahi ve. I gentehna ei theih pak ding a na, Enok khawng, Elijah khawng zong maw vantung ah om ahi ve, vantungmi hi lo maw. In mi siangtho i theih pawlkhat om ahi ve. Topa Jesu hun ah zong mi tampi tak tho khin ahi ve. Tun i gen nop ah hih mi siangte pen bang hiam cih leh khang khat ah Adam pan Topa Jesu kikal ciang khang khat ah mi khat ta khawng ahi diam, khang 12, khang nih hi leh mi 12, 24, khang 24 hi leh mi 24 ahi diam cih upna kinei. Tua pen kithei kei. Tua pen vantungmi hi lo, Pasian hi lo maw. Hih mite pen in Adam khang a, Noah khang a, Abraham khang a thote in sawt sim a ngawite, mi honpi lakah a lutte bang dia gen lo ahi ding, bangmah message nei kei si uh e, tua khat maw. In tua khit teh, David kiangah Topa in bang a ci hiam cih leh, na pate tawh ka khawlkhawm ciangin cih in hih takah en leng, David kiangah, hi na nite bei in na pate tawh na khawlkhawm ciangin, hi na za laih dingin nangma suan, nangma sung pan a piang dingte mah ka lamto dinga, amah a kumpi gam ka phut ding hi. Solomon kumpipa hi, hi a maw. Solomon kumpipa kumpi a suah ding pen David kiangah kigen in, na pa, na tapa kumpi in teel kik ding ka hi aw. Ahi hang nang le nang pen na pate tawh na khawlkhawm ciang si ding mah hi maw. In vantung tun nading gen kha lo. Jesu thawh ding i um takpi na guai en leng, khat veivei i mihing a lamtak dan lamka ka om lai in Pasian ki-um lo thei. Pasian um lo, Lai Siangtho um lo thei ve maw. Hia dong tha dawn leng ka gengen thupi ka sak maw. Dawimangpa nong khoih le maw, i tat theih loh dan. Dong tha dawn leng i a, Ohio ah a pai tung ta. Hong tun ciangin va dawn in, amah nong pai hong pusuak ko a leng la khan a ngak a, Pasian zong um nawn keng hong ci e, nang bang va tuak ka ci leh, a ci mawkmawk hi e, hong ci. Ahi hang tua khit a kipan kei a bang hiam, bang hong khoih, bang hong khoih mawk hiam? Pasian um lo, Lai Siangtho um lo, lamdang maw. Ahi hang hoih lo hi cih thei ka ciangin, lam phaipi a pai in president pan thu gen le sen bang hi lo, ka hampha sa mahmah, ahi hang ken um lo, om thei maw ka hi tua. Dawimangpa pan koi ci hoih hiam? Thu ngen Topa, en aw, ken nang um lo, Lai Siangtho zong um lo, hoih lo hi cih thei, ahi hang hi thei lo. Nang hong mu mate Topa, dawimangpa in hong koi ci hoih a, nong hepkhiatsak kei leh ken nang um lo pi ing, Lai Siangtho um lo pi ing ci ka hi ve. A bang hunte hong hoih hiam thei lo. Hong kikhel kik in Lai Siangtho um in Pasian um kik e. Ka cih nopna, dawimangpa in Pasian in a phal ciang hong khoih thei, hong khoih leh hong koi ci khoih hiam cih kithei lo, Pasian um lo a kiom thei. Topa Jesu thokik takpi ding cih zong ki-um lo thei. Mi tampi takin Jesu um kik kente, Jesu pen kha tawh i sungah hong lut khin hi, hong kum khin hi, ci mang uh hi aw. Tua hi teh Jesu a tho takpi hi ci-in i um takpi hiam maw? Bang hang hiam cih leh Pasian in mihing a zat mah banga dawimangpa in zong mihing zangin kamsang zuau theite zangin i tanaute mah na hi thei mate, i khuapihte mah na hi thei mate, i siate mah na hi thei. Mihai zang dek lo maw, ei na mi, ei na. A hangin Khrist zuau thei le kamsang zuau thei le hong kinam ding uh a, ahi thei le a telsate nungah na khem nading lim le na lamdangte thei ta un, hih thute a hun tun man kong gen hi ci, hihte pen a takah mihai het lo, makai, mipil, misiam, en le hang dawimangpa mel kimu lo ahih cianga i ngaihsut dingah Pasian thuman a gen, thuman a let hak kei uh leh, Kha Siangtho a neih kei uh leh, kha gilo a, kha nih a om ziau. Pasian kha ahih kei leh dawi kha hi ziauziau a lauhuai dan maw. Tua zong i theih mahmah ding. Tua bang thuzuau hilh pa, hihte hilh dingah a sawl pa, hih pa bang, tua leh ka en te lakah hih pa Texas a om in maw. Hih pa bang na lamdang pawl puan khat tawh vik leh tuk zaizai maw. Ling tantan a khut uh hi cih leh sukha nai lo a tuk zuahzuah cih khawng a. Tuate thu a pia, vangliatna a pia, kua a en le hang ngaihsun a maw. Na sungah mi vak khat zong kibang nai lo ding hi. Na sungah mawhpuina pawi aw kizang nai lo ding. Kum 1000 sung hih lai-ah dawimangpa i sawltak teng a in ve a teng a. En tua pen Mangmuhna 14 sungah Babylon cih, Babylon pen i dawimangpa lim a gen hi e, Lai Siangtho in. Jerusalem pen Jesu lim a kigen hi e. Tua pen i thei ding maw? Hiah hin amah in nakpi takin pukta, a nen Babylon pukta, tua nu dawite kua sung suakta, kha gilote a nin a kihuai, vasate zuanna mun suakta hi cih ai ve. Tuate a taktak a hih misi thu tua zah a mite buai dinga hong koih pa pen hih pa ai ve. Khat vei ni teh Piancil a lian 3 a neu 15 ah, en o, nang le na suan le na khakte, numei le a suan a khakte kikalah kidona ka koih dinga, nang in numei suante a khe na tu dinga, amah in na lu hong tuan zan ding hi ci-a genkholhna, Eden huan sunga genkholhna pen a tangtung tung suk ahi ve. Dawimangpa hih bang liana sikhau kihih i cih pen kum 1000 sung hi. Tuate mah koi pana hong piangkhia a hiam? Koi pana hong om kha uh hiam? En leng vantung pana vantung mi hi-in hong piangkhia sukin hong kihawlin vantung ki-ukna sungah deih nawn loin hong lengkhia hi ve. Leitung tu phak hi lo ahi ve. Vantung khua sungah om thei lo hi bek. A hiang mun khempeuh khem kawikawi thei. Kamsangnu na gen na dek kon vasi sungah i maw leitung dang va ho ahi ve. Enok tawh kimu in, Pu Enok pen mihing din tan nih sang ci vo, sang tham inte. In kamsangnu Michigan i pai nai na, kamsangnu na mu ia, ama lim kisuang le kei tan pha lo. In a man ka kilak khawm hi ve. In mihing din tan nih khawng ci-in Enok kiangah, hei Pu Enok, nang hih tak muan a khuapi ka ci le hi kei, ko khuapi siangtho a om hi ung, hih lai-ah a hawh hi ci ahi ve. Tuate, tua takah te ung sia le pha theihna singkung nei uh in ahi hang amau ne lo. Dawimangpa in a khem lo hi lo in, khem in amau na um lo. In hih leitung in Eva in a na up khak cianga dawimangpa in hih ama hong suak ni mekin i leitunga thu hong nei suak bek hi. Hih lai-ah i theih dingah vantung pana kihawlkhiatin leitungah nang na tu o a ci hi lo. In a hun a peuh a khem kawikawi thei a sangte kiang bekah a inntek ding hi in, kuamah na sang lo in, i pi Eva in na sang kha i teh hih leitungah mawhna hong lut hi. Tua bang kamsangte Lai Siangtho ah Zan Facebook ah ka khat in hong khak ahi ve, hong khak nong kua hiam thei keng in, numei tung khat ah, numei tung khat ah a siapa tu ahi, tu vet vat in, a numei nu in bawng na in khau ia tua. Vaiva maw. Ken zong a bang a ci tua, zan nitak a mu ka ciang a, a lai. A numei nu in naupang a bawng kinei a, a tung a i tuan dan a nungak khat a hiam nu, numei khat tung a, a siapa tu, tu lawm bawng a bang a ci. Ken dong hi, a bang ciak huai. Hi lamdang sia, koi pan hi a, koi ci dan hi a ka ci leh, hong kidawm mai, hong kidawm in, i maw, hih bang a, a puakte uh pen, dangpai lawhcing in ama vang in Pasian in tawisang ahih man a, tua man a a siapa uh a pua hi ci. Tua dan ahih leh, muangnute pawl hiang bawk uh la, hong tuang leu hel ve, kei zong no hong paipih ding e, bawk bak dingin kei na tungah tuang dingin, i dawh i khangto nuam ve, tua bang, i vang nei dingin, daupai dingin, cih bang pen, khai nungakte, numeite, hiang bawk sin uh le, hong bawk limlim ding ve ua. Haivai lo maw? Zumhuai lo maw guai? Ngaihsun lo a. Lawm, lawm ci lo maw? Ek sik dan a kikoih lo maw no? Tua bang i Zomite a haitatna tam mahmah ta hi lo maw? Ek sik i ve. A hoih lohna, a man loh lam zong tel loin numei in pua lai ngaihsun aw. Hat lo zaw lai dih ve. I siapa nungak numei tengin pua dingin, amah i siapa i tawisangna in a daupai ding i deihna in. Tete nang kipan sin aw, na papi daupai ding deih lo maw, nang hong bawk kin la, hong paipih phot sin aw le. Guai zaw zen. Hong kikhem lam na thei kei le hong kikhem ahi aw. Na mahmah ahi ve, Zomite ahi ve. Tua bang tam mahmah i theih loh tam mahmah lai. Thupi mahmah sai. Na sa kai ve. Tua leh tua bang mite nidang lai pekin a om lo hi lo. A om. Mosi hun lai bang ci uh a en sin aw. Note lakah numei ahih kei leh pasal aisiam, ahih kei leh dawi lawm neite thah pelmawh ding hi. Amaute suangin na deng uh hi. Amau sisan amau lu tungah tu ding hi ci aw. Suang tawh deng lum. Tua zah a, a mul kimuai, tua zah a Pasian in a kih kamsang zuaute, thuhilh sia zuaute, Lai Siangtho sung banga a gen lote, kamzol bek tawh gen a, pawlpi mite lungkim nang bek deih a, thuhilh thuman a gen lo a, a zuau phuak teng deng lup khit ding hi lo maw, Mosi a deng lum ve. Na zak nop thu bek uh, a nuihzak huai bek thu gen leng nuntakpih kei mahmah ni. Tua bang mite kua thuhilh a, en lehang, en lehang, hih dawimangpa hun nunung ciangin mi pawlkhatte in upna nusia uh a, zuau a phuak khate le dawite thuhilhna zui uh hi, ci-in kha in beltakin hong gen hi. Hih Timote masa lian 4 pan sim leu cin, tu laitaka i nuntakna tawh kituak mahmah. Siate in kamzol bek gen, a zaknop thu bek gen, zaknop sa mahmah, mi khempeuh in ngaihnop sa mahmah, cimphawng sa mahmah, a taktakin i zaknop thu maw nuntakpih het lo ding i hi aw. Bang hang hiam cih leh, zingsangin hiah i sumpi handawn pan bang ci ai. Kei bel hih takah ut keng in, hih pheuphau a gen pian kimpi in mate, amah om kei a. A gen sia sawh ka ni, amah na hoih ding. Hi peuhpeuh a kei nuam in, kei bel ka gina lohna pen hong gen ding hi na. Tua pen ka phawk lek khat pan a in khat vei gen ngei na ci na ua. A leiba lo teng pen in bang ci, leiba, leiba, leiba hi kei ua, ka lawm pha ni, ka ciang pha ni, min tua khit ciang na leiba lo ni, leiba pia mi lakah om nuam lo hi ci ai ve. Mihingte sandan kuamah leiba lo om lo, kuamah mihoih om lo, kuamah misiang khat beek om lo ahih lam thei loin, ei le ei leiba i neih loh teh ci pian, hi peuhpeuh pian, leiba i neih leh leiba le sakha kici-in kiniam pian mate. Kimpi in zong kisuang pian, ei teng a siangtho dan a hong koih mate. Hi lo, mi khempeuh a mawh a, Pasian maipha ngah ding kisia hi ai ve. Mi dik khat beek om lo hi, a pha bawl khat beek om lo hi, khat nangawn om lo hi ci zen hi a, Topa, Paul in. Topa Jesu sim lo, mi dik khat beek om lo. En le ang. Tua bang mite koi ah om ding uh hiam, en sin ni maw. Hi hiam, kuate in gupna ngah lo ding teng pen hih lai-ah en le, i numei pasal paktatna, siangtho lohna le hukna latna, milim biak, mibumna, muhdahna, kilem lohna, hazatna, hehluatna, angsung khualna, kilungkim lohna, kipawlkhenna le enna, zukhamna, uangtatna, tua bang na khempeuhte hi. Tua bang nungtate in Pasian gam a luah kei ding hi ci-a kong vau hilhsa bangin kong hilh kik hi ci ai. Amah nam khat bek tawh i sial leh, ai, vantung ah kileng hi tuan dek lo ai maw. Tua mana khat nangawn midik om lo. Tuate bang hi ding? Kua kiang kisam? Midik om lote kua kisam? Hong maisak ding kisam. Hong maisak, hong sawpsiang ding kisam. Jesu sisan kisam. Kua kiang a i pai kul? I lawmte kiang a maw? Hi lo. Topa Jesu kiang a pai kul. Jesu in hong maisak thei, hong sawpsiang thei. A vekpi a midik hong tangsak thei. Tua pen Topa Jesu i kisapna, i phawk ding lunggulhna tawh i tel ding thupi mahmah ahi. Ene a ban in sin ni aw. Hiah kuate a hiangin, hiah meidawite, a um lote, a tatsiate, tualthatte, numei le pasal paktatna, mibum milim biate le zuauphawkte khempeuh in amaute mun ding pen meikuang sung hi. Topa Jesu in singlamteh tungah hong sih teh guallel a hiam, gualzo? Pawlkhatte in guallel ci maw, en le hang. Topa Jesu gual a zo hiam a, guallel hiam? Topa Jesu a vang bangmah tawi het lo a om pen hiah gal hiam teng khempeuh hi. Online hih bang a na om khawng zong thupi bilbel in Pasian in, huih lakah na khempeuh a sia a pha om in, a hoih a gamta nuam ta ding a, a hoih tampi om in, a sia i gamta nuam le zong a sia tampi tak om lel. Tua in mana i khangnote khawng, i u hangte, a vekpi in en uh. Amah hun lai mi hoih hi tuan lo. Adam kum 900 le ka lungsim sungah ka tel thak khat bang. Adam bang kum 930 nungta in Adam mawh kik cih bang kiza lo ahi ve. Gupna ngah ding hi la, a bang a ci. Khat vei bek mawh kha in tua ban kum 930 sung mawhna bawl het lo a nungta thei a, ei. Kum 100 nungta ding khat zong om lo ci bo maw. Amah khat. A hang i nuntak le bel lamdang lo ding e. Kum 100 zong sawt nawn lo ding e, tun Topa Jesu hong pom ding i lametna hi te maw. Kuai zana pan hong gen. Kum 2020 ciang America te i vaihawmna bang ci ei zan hong genna koi le ka dawm khin. Hanciam ciam huai ve. Ya, Washington ah zong a president pan Sunday ni sign thuk in Washington ah, ya, nidang a Golden Cup te omna mah. A state state te tua bang ci. A dingin bel unity ai dia wa. Hong hih taktak hang hong lamdang lo ding ahi a, i lungsim nuai pai ci ding hi a maw. Ngentete kapau le Shadow Liante, 69 kum lai khawng a Sunday law hong ngau taktak ciang bel khua sungah ka tai ding hi na, hei, ka ci ding, ka tangko ding uh hi ci ahi ve. Tun a tangko tham na guai. Mi khempeuh hong thei. I zut lo ka hi e, ka thei mahmah. Vive hi ta. I tangko na ding zong hong no. Enten Indianapolis a president pan Sunday tan na ding sign thu le zong koi a mah nawn ding. Maw, ngaihsun aw, ei a dingin unity hong pian taktak ci zong i lungsim lau dipkuatna ding om nawn lo. I zakzak sai lo maw. Tuate thu lamdang lopi. Ngaihsun leng maw. En le hang. Hih misi thu tawh kisai dawimangpa in a galhiam lakah a lian penpen hi. Tu dong a mong tun nai lo. Mi tampi tak khem dingin, mi tampi tak in um dingin, tua khit ciangin i hehpihna kong kikhak dingin mi khempeuh gupna ngah lo dinga a koih ding a deihna ahi. Tua ahih leh hih misi thu pen Mate Luther in bangci gen hiam en sin ni maw. Kei bang ka neu ka suah ma ABM kai ve. American Baptist Mission kici in. Kei neu lai ciangciang AG, EBC, UPC te pen kiza kei. RC le ABM bek om in, RC hi kei le ABM ahi kei lo ki tua teng thum bek a om hi. Ahi hang ka neu, ka tangval note anlang ka paite bel anlang a biakna na tam nong. Pu Kam Pawl na om khin in, Pau Cin Hau, thalpi teipi khat, a kong biang uh a suang zeza in, anlangte bel advance bill bel uh biakna ah, kei bang Pau Cin Hau bang anlang ka pai ciangin, a teipi ka muh ciangin Pau Cin Hau a om lo. Tuate Pu Kam Pawl a cih zong tua tak pan a thei pan e. Ko khuaneu kai ciang ua Lawki om. RC om lo lai, hong pai in kuamah lut lo lai. ABM bekbek hi mai, American Baptist Mission. Tua pen a phuancil pa pen Martin Luther kici ahi ve. Amah, bangci dia, Baptist tuiphum hong piang in, a hang a nung ka theih ciang bel Lutheran Church ci khawng om in, tua American Baptist Mission a bawl pa pen Roger Williams hi. Roger Williams America tunte American Baptist Mission ci in, aman a upna tawh sihpih hi aw, Roger Williams in. Kei pen ABM kai ve in, Sunday tang in ABM in, Sunday ka tan hang ken thu ngen in, ni guk sung na sem a, ni sagih ni na tawl ngang i thupha hong pia in a ci, ka pute nong, pawlpi mite nong ci ngiat e. A hang 62 kum ciang, Sunday ni pen ni masa ni, Saturday ni pen ni sagih ni ci hong kitheih takteh, ka kigen gawp uh teh ngen nam nawn loin, aw, Sunday ni pen na thawhkik ni ha, lungdam huai hi ci mial mual uh ahi ve. Ken tua ci loin ka theih teh pheksa, a zui a kinei. Ka hih thei khat bek om lo hang, Pasian uh, Pasian mah a cite ta hi. Hih Martin Luther pen in misi thu tawh kisai ngaihsun le, tu laitak lian ama nungzuite Lutheran Church te in a dangte khempeuh tawh kibang a um. A hang ama kammal ngai cin ni maw. Hiam a kammal na ngai uh la, Manglai mah koih ing in ah hih en ni maw. Martin Luther pen a nasia mahmah, a min a mang thei lo khat. Hia a lai suan pen Pope a man lohna 95 Theses, nambat 95, khatna, nihna, thumna cia 95 a suanna hi ve Martin Luther in. Tua khit teh amah pu in, hiah bangci gen hiam cih leh, en le ang, misi thu tawh kisai, kha thu tawh kisai, bangci zen hiam, en le ang maw. Immortality of the soul, kha a si thei lo kha cih pen Rome-te in lawki dawipiate kiang pana a lak uh hi, ci zen ahi ve. Lawki dawipiate upna Rome kumpi in pawlkhawm a a lak uh hi. Bang gen lai hiam cih leh, tua pen hih takah i Luther in a genna a lauhuai mahmah, Rome-te ekmual pan deih mahmah ka hi ve hi maw. Dunghill ci hiau hi ve. A ekmual pan uh a, a man lo zawhthawh thu tawh amau guan hi. Thu a taktak a hi, thuman lopi hi. Dawipiate, lawkite kiang pan, milim biate kiang pan a, ekmual pan a la in, hih ekmual a cih dunghill deih mahmah ka hi ve. Ek hi lel lo maw a tak a. Dena numeinu in pasal pua cih pen ek hi lo maw. Numeinu a siapa a puak pen ma pai ding, dau pai ding, vang nei ding cia a um a, a gei-a te zong a uppih teng ek hi lo maw, ek mual hi lo maw. Ute naute, i nuntak nadingin a kitel lo miang mual khat bek om lo. Gupna i ngah nop leh Lai Siangtho in hong tel gen loh khat bek om lo. A tel lo a om khempeuh pen Babylon a cih, cimta, cimta cih, dawimangpa i hilh ahi ve. Tua manin hih misi thu tawh kisai-in limtaka, khamuang taka i kikipsak ding thupi ding ahi. Dawimangpa galhiam lakah a lian pen hi aw. A mong tun nai lo hi aw. Khatvei ni teh mailamah hong tun tektek ding na up a na up kei hang. I dam sawt leh Jesu hong kum ma-in, hehpihna kong khak ma-in a mong hong tun ding. Tua khit teh mi khempeuh gupna ngah lo lian dingah a omna takah hehpihna kong khak ding ama deihdan hi aw. Pasian in i genna tungte khempeuh ah a diakdiakin hih dawimangpa galhiam lakah a lian pen misi thu, sikha thu, mihingte omzia a telsiam dingin mimal khempeuh Topa'n thupha pia ta hen. Amen.